Saing kuntahan au di rantau, di tanah orang jauh rohanku. Jala angin mendodoroha mengarah honau tu binduna tua. Bolodung tola doau mengalului Holan horas matangi yang ki diawani tanona denggan hujaga ho
Saing kontarai hau di rantau, saing kontahanau di rantau, di tanah orang jauh rohaku. Jala angin mandop doroha mangarahona tu binduna tua bolodung tola
Dang songon bulan ditobahasian, di siau tubuh, di siau martumbuk hese. Nungalele ngau maranteri kanona asi, nungagoda ngartana hujalo, halai dangadong nagabe ganti, molo nungamar ningotang tuhutan. Jot tuala piau modom, menghamini mabuk hunang pola terpikir, alayang gonung atar podong, gabe margo japau, marnida hutarini pi.
Marnida bulan dituruni langit nabias, dan songon bulan dito bahasian. Di siau tubuh, di siau martumbuh keseng. Pola lupa tu si solho. Marnida hutarini pi gabe hehe au manangis. Pulau nagodang alai dang ramatua, sudena hukarejo holan tu hasian. Hapedang boi be au marsogot tu huta, andorang soju panga Kasihan
danga dong na manukun songon dia dohodongan molo borngin sai hudang geau tu bulan peka undang pola hehe siang turean ai di tano asing sude gabe sorana asing halai dung kudok tu diri kon hodona asing marsak doa di tano asing dan dihalakau di goari molokar songgot tau di batu pardalanan danga dong nama nogu balikan holan tangis dona gabe bartonunku holan mabuk dona gabe dalan huan solupa alai dang bisa ompu dang bisa pai dang so minum pe sai huampuni doa tersiksa tahu-tahu au di hari tu hari dang pola hujua somangan alai mangarti sude naga behasian idona soda potu sai soda potu molo huberepe sude na pokon molo huola tipe sude patik nitanon alai dang boibe mamba en rohaki malodisi marsak doa di tano asing dang dihalakau di goari molotar songgot tau di batu pardalanan danga dong nama nogu balikan holan tangis dona gabe bartonunku holan mabuk dona gabe dalan huan solupa alai dang bisa ompu dang bisa hai dang so minum pe sai huampuni doa tersiksa unang juau hudokon uli matanon ai jujur diri kon pe sora mangka holongi hape horona gabe si solhot diau sidang dipilih sai sidang dipilih marsak dang na huala pinadenggan alai dang na hujalo ai di tano asing tung sotar hiananai mulak mau manang bahe ahape
Oke bosku, terpantau sudah mulai dicoba yang mundur tadi ini ya bosku ya. Tarik oleh temannya. Mudah-mudahan berhasil ya. Kita mantau dari atas bosku. Tadi kita memandunya ke bawah. Ini kita ambil dari atas. Oke, karena dia lari-lari ya bosku ya. Oke, nampaknya mulai berat tarikannya. Kemudian berhasil ya. Nampaknya kene senangan ya. Perutnya berhasil. Semangat bang, semangat. Kenapa tuh? Man, jangan ke bawah. Berair, Bang. Itu nyemburnya minyak. Oh, tingtongnya, Bang. Hah? Tingtong. Oh, tingtong ya? Oh, tingtong. Itu oli semua itu ya? Udah ke ban itu? Tingtongnya. Oh iya itu ya laharnya. Ada bisa tarik itu, Bang? Ya, Bisa tarik? bisa ya nah. Sini lah bang tadi ha. Nah, ngerem dia kan. Nah, ngerem langsung kan. Kayak balik gitu ya? Iya balik ya. Kita balik gitu kan? Kita balik ya. Balik kayak saya tarik. Nah, Bisa muter balik gini dia? balik dia. Tingtongnya ya. Saya tarik aja. Dari situ udah mulai bunyi. Iya, Tong yang ada. Udah tanggung ini. Kamu nggak nampak botnya ya jatuhnya ya? Motornya banyak kan? Telepon le. Dari mutar lu. Ada aja pun. Mana bisa tarik yang itu tinggal kan? Bisa tarik. Nggak bisa. Nggak bisa ya bang ya. Terus diperbaiki ya. Kasih ganja kah? Iya. Jantung ini nih. Boleh untuk jantung lah. Ya mau puncak-puncaknya ini udah. Finish deh kan, Bang? Udah mau finish nih sedikit lagi. Wih, ini lagi bosku. Woi. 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 Yuk kita mundur terus. Terus. Pelan. Pelan bang. Pelan, awas. Terus bang, pelan bang. Terus pelan. Terus.
Push. Semangat bang. Pertolongannya bosku. Wah, saldo Pak driver ini membantu, solidaritas sesama supir ya bosku. Wah, dengan kemacetan yang cukup ramai di tanjakan Bukit Bodoh ini ya bosku. Wah, lagi wush, didorong. Oke, coba. Wah. Pergi begitu saja ya bosku. Terima kasih Super BAT, semoga selamat sampai tujuan, sehat selalu buat keluarga ya bosku. Wah. Dumai.
pas bang. Wes. Waduh, apa yang terjadi?
Thailand. Aduh. Guys. Wah. Gak tarik. Aduh, gak tarik. Lengket. Lengket can close. Lengket can close. Wes. Aduh. Naik keren. Iya, di zigzag. Wah, keringan wah. Duh, terangsa bang ini apa? Hey. Ya, keren banget. Aduh. Kita pantau lagi ya dari bawah ya. Wes. Bawa kampas kopling ya. Bawa kali kampas kopling ini ya, teman-teman ya. Apa yang terjadi di bawah sana? Oh, diberi angin ya, dikasih angin dulu. Ya, kita pantau kawan dari bawah melihat ya. Cukup melihat. Perjalanan Umar saksi tutu Marni dalam puni kota Natoru Halai di rohaku dan hea lupa Hutana dao inganan ni tondingku Saitong dohu ingotina
Saihu patupang kapangidoan asa sukses autu hari marsogot jalamu semulat mau tuhuta membuat hasonangan tu keluarga inang unang beho marsa amam saitong dohu ingot poda nang daw sian hutaon holongku dang namubah anak rantau say mangingot puta say mangingot tangian ninang molo Tuhan mangalehon dalan mulak mau tubona pasogi di pardalanan onau marsa margi piau tuhutai tarsongon say marsa krohaku ai dau doa sian hoinaki Dunghui dalam puni kota say godang peang kajolma alain dang adong nasongon ho na mangapui rohakio inangau marsa di pardalanan say tong dohu ingot sian tangiang mudo na manguaton di ngoluku na marsigan tungo inang unang ko marsape anak kon mudang lupa tuho saihu jalang dona salungumu asal boy ho sehat di hutai Dunghu dengan marhobas di son say rodo ilu di mataki ai dunghu ingot tangan ni naman bahenau marsangapi molo malam marsi tuturo say huida bulan di ginjal say hupasahan tangiangku Tuhan naman jaga ho inangau marsa di pardalanan say tong dohu ingot sian tangiang mudo
Hai daun wow siang ho inangki Dunghui dalam puni gota Sai godang pia kajolma Halai nangadong na sonon ho Na mga puli rohakio
di pardalanan onau mausat marni piau tuhuntai tarsongon say marsak rohanku hai dao doau sian ko inangki dunhui dalam puni kota say godang yang kajolma alay dangadong na songong ho na mga puli rohakio inangaw marsati pardalanan say tongdoho ingot siyan tangian mudo na manguaton gingolutku na marsigantungon inangunang ho marsakbe anak kon mudang lupa tuho say hujalan dona salungun asal boiho sehat di hutai dung hudenggang marhobas diso say rodoiru di mataki ay dung huingot tangani na mambahenaw marsangapi molo malam
marsitandaan hodona huboto gabe dongan olongku sudah janji ni roham tuau di pasahat alai ujung na holan tangis na tak tinggal dum so sadaria sai marsi ajar holong hope marubah jadi asing di rohanku dongan hidup na jadi dongan tangis sai marsaka umar nidaho umar bahagia au na setia mangaramoti holong ta oh malah mangido persirangan kita dongan hidup na jadi dongan tangis sai tinggal di pudini kenangan Omar bagas dohot halak na asing au marsijai aek mata di rohaki Saingot do peau di hatani bibirmu dangadong na boy mangin sahihita alai daholongi tarpai magabe luka dungho pasahat rohamu tu halak na asih molo memang ondo dalan ningolumi sailau maho unang bepai ngotonau cukup mau jadi angka kenanganmu naolo mangala demi holongan mi dongan hidup na jadi dongan tangis sai marsaka umar nidaho umar bahagia au na setia mangaramoti holong ta ho malah mangido persirangan hitam sai tersimpan maho di rohaki nang peholongi so jadi marsandi dongan hidup na jadi dongan tangis sai tinggal mau dohot lungunon dung sorang mangolu molo dangadong ho di lambuku sai hodona hupili jadi dongan hidup biawon maribu janji do tabahen diborngin pinuh ni holong
Ai sudah tinggal kenangan, ai ho mangido parsirangan. Sai naing boy peau manghilala, alai rohaki marsak dope, molo huingot pestani ari. Homar sanding dohot halak asih. Hodona huha holongi, alai hodona meninggal konau. Tangis ni rohakion, so disadari ho ito. Au gabetamu di pestamu, manida ho mangolu marbahagia. Sedangkan au tinggal marsa, manghiring holong na semula. Surat undangan di tanganmu, mambai lungun di rohaki. Sai boy peho mangoloi ada, alai boasa tinggal honau. Dung di bau baho sudah janji, nggak pernah kajalin berdua. Holong nau terpadigi, saonari gabe aek mata. Andai boy diputarmu sewaktu, dan naik hujalo holongmu, ai ujung ni sudah cinta on. Oh lalu kado dah hujalo, hodona ruha holongi, alai hodona meninggal konau. Sai tinggal mau marsendiri, dohot kenangan ni rohaki. Sai tersimpan dohot salelena di bagasan rohakion. Dung huida ho marjalan, dohot ibana dijabudi ulaon. Sai marsak doro hangkion, ai hona huboto gabe dongan hidup ki. Sai so tarbai nau mangido, asa unang ho pajo
di bawah bulan hitam marhata holong. Homando kau do parjolo birohan alai saunari sudega bedan tarida dumro pestani ari au holan jadi penonton di joloni rohan. Naik marumah tangga hodohot nasi tarsaya tau marnida homar sandi tangis di rohaki dan tarbaen be aina huha holongi gabe milik ni halak asing. Saingot mau sudah naung talewati ayaw dope mangka holongi ho sahatu saonari. Surat undangan imam baen marsa tersimpan